Loma ni wasewase ko Lau ena mataka edaidai, mo na vakadeitaki keda ena vuku saka ni vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Matai ni taro, e taro levu, e taro rawarawa tu ga ni da rogoca. Ia, ena mosi no ki vei keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Na wekaqu, na weka i Jisu, turaga na marama, dauniveiqaravi, talatala, vakatawa, tuirara levu, tuirara, dauvunau, kemuni na dau caka masumasu. Ko lomani Jisu tiko se segai? Ena taro levu meda na tarogi keda nikua. Sa da rogoca tiko ni sa lutu tiko ga na iwiliwili, lutu tiko na iwiliwili. Sa da sega ni rawa ni na beitaki ira na noda ivavakoso lewe ni lotu. Ke dua meda na rai kina, meda na raici keda mada ga, meda na dikevi keda, meda lai yaci keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Meda raica tale mada na ivakarau ni noda loloma ki vua na Kalou ena mataka nikua. De rairai ni oqo na ka e sa leqa tiko ena gauna nikua. Loma ni nodatou veitabacakacaka, loma ni nodatou wasewase e Viti ena gauna nikua. Oqo na ka sa leqa tiko, baleta ni sa yali na loloma. Na loloma, na loloma vakalou. Meda lomani ira kina na noda ivavakoso lewe ni lotu. Ni vosa na loloma, ni vakadewataki vaKirisi, e vica tiko na kena ibalebale. E tiko na filio. Kena ibalebale, na loloma vakaveitokani, brotherly love. Da mai veitokani voli vakamata vakabauta. Ena vakaveiwatini na eros. Kena ibalebale ya, na loloma e tiko na kedrau tadrua na veiwatini. Ia, ko na loloma vakalou sa i koya oqo na agape love. Koya ko na ka e gadrevi tiko meda raica me vakalesulesu tale mai loma ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma nikua. Me tiko kina na tamata yadua, na tamata e sa vakabauti Karisito, na tamata e sa vakatokai koya me lotu Wesele Viti kei Rotuma nikua. Oqo na ka dodonu me tiko vei iko. Na loloma dina vakalou. Mo lomana taumada kina na Kalou. Lomana na wekamu me vaka o sa lomani iko. Ya na ka au nanuma mo vakabibitaka ki vei keda ena mataka vinaka nikua. Na taro au taroga tiko mai cake, ko lomani Jisu tiko se segai? Rawa ni o muri voli ga ena nomu loloma vei Jisu. E yaliyali bau sara ga.